Million Dollar Cinema Studio. Saturado. Gozan ahí los coros de las nereidas, en bailes de belleza llenos y al son de sus pasos grasos. De antaño, desde que unido a Febo en torno de Troya, construimos altos muros trazados muy a cordel, nunca privó mi corazón de mi benevolencia a la ciudad de los brillos. Hoy humeante está, derruida por la lanza de los argivos. Pereció, desolada queda. Un morador del Parnaso, el Focio Epeo, construyó un caballo por instigación de Palas. Llenos de armas sus costados, metió dentro las murallas el funesto ardil. Han de llamarlo los pósteros, el caballo de madera, como que ocultó en su seno la madera de sus lanzas. Y yo, pues me venció era unida a Atena, confabuladas para arruinar a los frigios. Habré de abandonarla y hirió. Dejaré mis altares. Que una ciudad que yerma queda, desdeña el culto de los dioses oprimida por amarga pesadumbre. ¿Qué culto puede darle si ha caído? Suena el escamandro con los lamentos confusos y dolientes de mil cautivos. Esperan que la suerte le señale el nuevo amo. Unas ya son de los de Arcadia, de los Tésalos otras, y muchas van a poder de los de Atenas, progenie de Teseo. Ya están las de Troya sin quien las elija, y están en esas tiendas que se han reservado los que guiaron la guerra. Está con ellas Helena, la hija de Tíndaro, más bella mujer, y hoy una cautiva. Ver una desgracia que no tiene límite. Si alguno lo quiere, contemple a Héctor, una llanto interminable. Mucho ha de derramar por muchas causas. Ha muerto Polixena junto a la tumba de Aquiles, incable víctima ofrecida con duro destino. Se perdió Príamo, se perdieron sus hijos. Y esa doncella que Apolo inspiraba en frenesí vehemente, Agamemnón, desdeñando a los dioses y a los hombres, ha hecho suya a Casandra y con violencia la convierte en su concubina. Ciudad afortunada antaño. Yo me despido de vosotras, oh hermosas torres. Si Palas, la hija de Zeus, no hubiera anhelado tu ruina, ¿qué gallarda te vieras desde tu cimiento? Es posible tratar con el más cercano pariente de mi padre. Dios grande, Dios potente y venerado entre los dioses.
podríamos esquivar nuestra vieja contienda. Posible, Regia Atena. Las pláticas entre personas de la misma sangre engendran amor no pequeño en el alma. Lasca tu cordura. Has dominado el enojo. Vengo a proponer algo que al igual a ti y a mí interesa, hombre. La noticia que me envían los dioses. ¿Acaso el mismo Zeus? ¿O quién de los inmortales? Nada de eso es. Es Troya cuyo suelo pisamos. Vengo a que tú conmigo tu poder unas. Quiero alegrar a Troya, mi antigua enemiga. Quiero dar a los griegos un funesto retorno. ¿Por qué tales mudanzas? De polo a polo vuela. Odiaste ayer y ahora los amas, y en exceso todo. Te guías por la fortuna. Afrentaron a mí. Afrentaron mi templo. Sí. Fue cuando Ajax con violencia arrebató a Cassandra. ¿Qué hicieron los griegos? Ni castigo ni reproche. Y ellos, por tu ayuda, cautivaron a Troya. Por esto a mí, asocio. Yo quiero castigarlos duramente. Contigo estoy. ¿Qué pretendes hacer? Quiero lanzar contra ellos un funesto retorno. Estando aún en tierra o navegando el salado Ponto. Donde Troya emprenda la náutica retirada hacia sus hogares. Será así. Va a enviar contra ellos Zeus aguaceros terribles y granizos sin igual, huracanes, turbiones y procelas, y un cielo oscurecido en nubarrones siempre. Más prometió mi padre darme su rayo fulminante que dé en las naves y las vuelva a ceniza. Parte es esta, que resuene estrepitoso con tormentas el mar Egeo, que se levanten furiosos los ciclones en el mar salado, que quede repleto de cadáveres del puerto angosto de Eubea. Ya aprenderán los griegos a venerar mis templos y acatar a los dioses. Así será. No se requieren largos razonamientos. Voy a agitar con furia la salada hondura del mar Egeo. Irán a dar los cuerpos destrozados a las riberas del Micón, a los broncos arrecifes de Delos, de Ciro, al promontorio de Cefarea. ¡Y en qué gran número! Sube al Olimpo ya. Toma de mano de tu padre los fulminantes dardos y espera a que la flota de los griegos suelte sus amarras. Necio entre los mortales es aquel que arrasa una ciudad y deja en abandono templos y sepulcros donde sagradamente reposan los muertos. Tiene ya fijada su desdicha. Alza del suelo la frente. Infortunada, yérguete. Ya Troya no existe. Ya no hay reina de Troya. Dado el fallo de los dioses, debes tener entereza. Navega donde te lleve la corriente. Deja que te guíe el destino. No se enfrente la barca de tu vida al oleaje de lado que arrastra. Ir al azar es la mejor forma. Ay. Ay, cómo no llorar yo. Se perdió la patria. Se perdieron mis hijos y mi esposo. Se derrumbó la pompa y fama de mis antepasados. Y al caer dio su oráculo. Polvo y nada. Hay que callar. Hay que hablar. ¿Qué objeto será el de mi lamento? Infeliz. Abrumada por el peso de mis infortunios, yaciendo estoy en la miseria en este duro suelo. Mi cabeza, mis sienes, mis costados.
¿Cómo quisiera volver mi fatigado cuerpo en busca de reposo? Un son interminable de llanto y de lamentos. Esta es la única musa que inspira a los que sufren en el dolor. Cuando el corazón guarda silencio. Ay. Naves de veloz proa empujadas por los remos hacia la Santa Ilión. Cruzasteis el Ponto color de vino y los rientes puertos de la Hélade al son de funestas flautas y de cantos aborrecibles. Estáis ahora sujetas en esta bahía de Troya, atadas con los cables que los egipcios tuercen. ¿Y eso por qué? Por rescatar a la odiosa mujer de Menelao, vergüenza de Casto y afrenta de Leurotas. Por ella cayó muerto Príamo. Él había dado una prole de 50 hijos, y yo, Cuba sin ventura, amargamente lloro mi infortunio presente. Ay. Ay. Tengo que habitar junto a las tiendas del rey Agamenón. Me llevan como esclava, anciana ya, con la cabeza raída cual doliente y sin el decoro de mi cabellera. ¡Ay, dolorosos restos de la ciudad de Troya! Mujeres desoladas, vírgenes que jamás saboreasteis la dulzura del tálamo. Humeante estalla Troya. Alcemos el gemido. Cual ave que su grito eleva sobre el nido de sus hijos que aún emplumando están, yo elevaré mi canto. No será ya el de antaño sostenido por el cetro de Príamo y dando el paso con rítmica gallardía con la cadencia frigia cuando cantaba a los dioses. ¡Hécuba! ¿Por qué gritas? ¿Por qué alzas tus clamores? ¿A dónde tienden tus palabras? Traspasó la cubierta de la tienda el son de tus lamentos. Traspasó los corazones. Un terror que congela invadió el alma de las troyanas, que allá se lamentan de su amarga esclavitud. Hijas, ya están los remos en las naves de los aqueos. Ya los mueven las manos. Ya se inicia el regreso. Van a llevarme ya conducida en sus naves lejos de mi tierra natal. Sí, auguro lo fatal. ¡Ay! ¡Troyanas míseras! Vais a ver la desdicha que os está reservada. Los argivos disponen el regreso. ¡Ay! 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 No traigáis a Casandra. No la traigáis. Enajenada y delirante está. Sería objeto de afrenta ante los griegos. Troya. Mísera Troya. Pereciste. Desdichados los que te dejan, sea por la muerte, sea por el destierro, aún siendo vivos. ¡Ay, ay! ¡Ay, de mí! Trepidante dejé las tiendas de Agamenón para saber de ti, reina mía. Si los griegos han resuelto la muerte para mí, la desdichada, os prestan las naves para agitar los remos en el betón. Desde que nació el alba aquí, hija mía, estoy. Y mi alma está agobiada por un terror que me invade. Vino ya el mensajero de los dánaos. ¿A quién van a entregarme como esclava? Cercano está el fallo que tu suerte decida. ¡Ay de mí! ¡Ay de mí! ¿Quién de los argivos? ¿Quién de los tíos?
¿Quién de lejana isla me llevará doliente desde mi Troya? Yo también. ¿A qué amo? ¿En qué tierra seré esclava? Vieja soy, inútil para obrar, imagen dolorosa de la muerte, paradigma de los que yacen en la tumba yertos. Seré guardiana de algunas llaves. Habré de ser aya de los niños. Yo que en Troya de reina tuve honores. ¡Ay! ¿Con qué lamentos deploras tu ruina? No he de dejar correr mi lanzadera para tejer hilos multicolores a la usanza de Ida. Es la postrera vez que miro la mansión de mis padres. La postrera vez. Más crueles penas habré de sufrir. O habré de entrar en lecho de algún heleno. Maldita noche en que esa suerte tenga. O iré a traer agua cual la ínfima esclava a la fuente sagrada del Pirene. Siquiera hacia la tierra de Teseo. Tierra feliz yo fuera. Nunca veré la Eurotas que vio la odiosa mansión de Helena. Tendría que ser yo esclava de Menelao. Mirable es la tierra de Peneo. Bellísima base sobre la cual se yergue el Olimpo. Oigo que es muy fecunda y sus mieses la cubren haciéndola opulenta. Si no voy a la tierra santa y divina de Teseo, al menos vaya a esa región. Cuentan que la tierra de Festo, Etna que se alza frontera a Fenicia, matriz de las montañas que surcan a Sicilia, está ceñida de coronas, signos de valentía. Navegando el mar Jónico, cercana está la tierra que baña el Cratis, el río más hermoso. Sus prodigiosas aguas doran la cabellera que en ella se baña y la hacen rutilante. Y la tierra que riegan forja robustos hombres de hermosura y fuerza. ¡Llega el mensajero de los dánaos! ¡Que nos traerá! ¡Que nos traerá! ¡Que nos traerá! ¿Qué dice? Hécuba, bien recuerdas que muchas veces llegué a Troya con embajadas de la hueste aquea. Conocidos somos, señora. Soy tal Tibio que reporta ahora un mensaje nuevo. Eso, troyanas. Eso es lo que a tiempo estoy temiendo. Ya se hizo el reparo. ¿A qué tierra de Tesalia o de Ftía nos destinas la marcha? Cada una distinto amo os asignó la suerte. No igual a todas. ¿Quién a quién ha tocado? ¿Quién de las hijas de Ilión tiene próspero destino? Lo sé. Lo ve preguntándome una por una. ¿A quién tocó mi hija, dime? Mi desdichada Casandra. El rey Agamemnón la prefirió para sí. Esclava de San Juan de Esparta. Pobre de mí. Esclava no. Secreto enlace la hace su esposa. Ella que Febo quiso guardar perpetua virgen. Donde que viva sin marido le concede el dios de áureos cabellos. Herido está de amores y ama a la profetisa. Echa por tierra, oh hija, ya las sacras llaves. Despoja ya tu cuerpo de la augusta vestidura que te ciñe. Esos listones que ornan tu cabeza. No es cosa grande compartir el hecho con el rey. Y mi otra hija, la que a poco me arrancasteis. ¿En dónde está? ¿A Polixena te refieres? ¿O a cuál otra? A ella. ¿Cuál ha sido su suerte? Asignada quedó al servicio de la tumba de Aquiles. Feliz. Para servir una tumba le di yo la vida.
¿Y ese servicio qué es entre los griegos? Dímelo, amigo. Llama a tu hija dichosa. Tuvo gallarda suerte. ¿Qué decir quieres? Goza aún de la luz del sol. La suerte ahora ella la libra de todo infortunio. ¿Qué fue de Andrómaca? La esposa de Héctor. El de Broncínea Darga. También prefirió a ella el hijo de Aquiles. Yo de quien ser esclava. Yo que con temblorosa mano voy apoyándome para poder levantar la cabeza rendida por los años. Tocaste a Ulises, el señor de Ítaca. Te tendrá por su esclava. ¡Ay de mí! ¡Ay de mí! ¡Pobre infeliz, golpea tu cabeza! ¡Tracen surcos en tus mejillas las uñas trepidantes! ¡Perdida estás, Hécuba! Servir yo de esclava a ese hombre sin decoro ni nobleza. Hombre que vulnera continuamente la justicia, sin ley, sin norma, que revuelve entre vosotros todos los pensamientos ciertos y hace que reine el odio donde la amistad reinaba. Ese fue mi destino. Lloradme ahora. Lloradme, troyanas. Llega mi fin lamentable. Rendida quedo. Aniquilada estoy. Fue para mí la más amarga suerte. Reina, ya sabes tú cuál ha sido tu destino. ¿Pero cuál es el mío? ¿Quién de los aqueos? ¿Quién de los de la Hélade ha de tomarme por esclava? ¡Criado! ¡Entrad de prisa y traed aquí a Casandra! Tengo que poner su mano en la mano del rey Agamemnón para ir enseguida a entregar a cada una a su dueño. ¿Pero qué es? ¿Qué luz dentro de la tienda reverbera? ¡Es un incendio que las troyanas provocan! Prefieren morir antes que ir a Argos como esclavas. Mejor quemar sus cuerpos. Duro. Muy duro es para el que es libre resignarse a la suerte de ser esclavo. ¡Abril! ¡Abril! No sea que tal cosa hayan preferido y tenga yo que rendir funestas cuentas a los griegos. ¡No! Incendio no es. Es mi hija Casandra que, enajenada por el don profético, viene acá presurosa. ¡Általa! ¡Asiéntala! ¡Llevo una luz! ¡Santifico! ¡Ilumino! ¡Mirad! Alumbran este templo. ¡Ve y meneo! ¡Feliz sea el esposo! ¡Feliz sea yo en el lecho del rey! En Argos voy a casarme. ¡Oh, Himeneo! ¡Rey Himeneo! Tú, madre mía, con lágrimas y gemidos a mi padre muerto y a la patria amada, no cesas de lamentar. Pero yo en mis bodas enciendo esta antorcha flamígera y la hago tremolar y reverberar en honor tuyo. ¡Oh, Himeneo! En honor tuyo también, oh Hécate, es la antorcha que flamea cuando se casa una virgen. ¡El rito lo exige así! Levanta tu pie al aire. ¡Ia! ¡Ia bien el coro! Entra también al coro, madre. Alterna tu pie en la danza. Haz giros y contragiros. Armoniza al mío tu paso. Feliz soy. Y tienes que acompañarme. Cantar.
¡Cantad, Himeneo! ¡Dad vítores a la esposa y clamores de alegría! ¡Vamos, vírgenes de Frigia, las de los peplos festivos! ¡Dad vítores al esposo que el destino me da! Reina, tu hija se ha convertido en bacante. ¿Por qué no la refrenas? No vaya a dar en sus danzas al ejército mismo de los argivos. Hefesto, tú llevas la antorcha en las bodas de los mortales, pero hoy es una llama tremenda la que hace reverberar. No es para nosotros la dulce oportunidad de otros días. ¿Quién iba a pensarlo, hija? Que ibas a celebrar nupcias bajo dagas y lanzas argivas hostiles y duras. Trae acá esa antorcha. No puedes mantenerla enhiesta en tu vaivén de furioso delirio. Ni el destino cruel ha podido devolverte la razón. Sigue siendo la misma que delira en mística locura. ¡Antorchas no, troyanas! ¡Llevadlas de aquí! Y a esos nupciales cantos, responded con lágrimas. Madre, pon en mi frente corona de victoria. Gózate conmigo. Voy a nupcias reales. Tú misma llévame. Y si yo me resisto a la fuerza, arrástrame. Si existe Loxias, mucho más perniciosa que la de Helena va a ser mi boda. Esa que va a celebrar conmigo Agamenón, el rey de los aqueos. Por mí y conmigo tiene que perecer, y toda su casa vendrá a la ruina. Esta es la venganza por mis padres y por mis hermanos. Ay, vergüenza sin nombre. Decirlas no quiero. Hay una seguridad horrible que ha de cortar mi cuello y el cuello de él. Hay luchas parricidas que han de emanar de mis mismas bodas. ¡Hay la tremenda ruina en que va! ¡No! No hablaré más. Solamente de mi ciudad. Más feliz que la de los griegos. Un dios me domina, pero dejaré su dominio para probar mi acierto. En pos de una mujer. Por un amor solo, los griegos han perdido miles de vidas. Discreto, dicen, es su general. Y por un fin repulsivo, ha dado muerte al ser que más amar debiera. Era gozo en su casa. Era su propia hija. La inmoló por su hermano para lograr el retorno de una mujer pérfida. Ella fue por su gusto siguiendo a París. Nadie le había hecho fuerza. Allá, del Escamandro en la ribera, mueren sus hombres y en tremendos combates van cayendo. Lo mismo allá, en su patria. Viudas esposas mueren. No quedan ya los hijos que en su hogar perduren. A otros dejan la crianza. Y en sus tumbas no podrá haber la ritual veneración que piden los muertos. Esta alabanza la venida del ejército merece. Vale mejor callar. Mi boca inspirada por la musa no ha de cantar horrores. ¿Y los de Troya? ¿Qué? Murieron por su patria, la gloria más excelsa. Los frigios que escapaban al dolor de la muerte en la guerra estaban en sus hogares con sus esposas y sus hijos. No lo tuvieron así los aqueos. ¿Piensas, madre, que Héctor tuvo un triste destino?
No lo fue. Que antes de sucumbir como un valiente, había logrado fama que nunca ha de morir. ¿A quién le dio esa fama? Nunca la obtuviera si no hubiera obrado la venida de los aqueos. Sin esta, ignorado quedara. Paris enlaza con la hija de Zeus. Si tal boda no hiciera, nadie hablaría de un matrimonio con que a una mujer no famosa hubiera introducido al hogar paterno. Rehuir la guerra, sí. Todo hombre discreto debe procurarlo. Pero cuando ella viene, corona de grandeza ciñe la frente del valiente, que por su patria muere glorioso. Y morir por lo fútil es propio de cobardes. No llores, madre, por la ruina de la patria. No llores por mis bodas. Mi enlace será ruina de aquellos a quienes tú y yo aborrecemos. Dulcemente ríes ante los infortunios familiares. Un canto cantas profetizando un hecho que tú misma ignoras si llegará a ser cierto. Si no hubiera Apolo trastornado su mente, no lanzara funestas predicciones contra mis jefes del ejército. Pero lo miro claro. Los grandes de la tierra, los sabios de este mundo, en nada superan a la miseria innata que somos los de abajo. Y el que es supremo jefe de la confederación de todos los griegos, el hijo amado de Atreo, perdido está de amores por esta loca ilusa. Pobre soy yo, pero jamás como consorte la hubiera aceptado. Y en cuanto a ti, enloquecida como estás por el delirio, tus dichos con que a los argivos injurias y alabas a los frigios, dejo el que los vientos los lleven en su volátil giro. Vamos pronto a la nave novia hermosa que al jefe se haya destinado. Hécuba, tú tendrás que partir cuando lo exija el hijo de Laertes. Esclava vas a ser de mujer casta como afirman los que en guerra vinieron a Ilión. ¡Siervo infeliz! No tienen el nombre de mensajeros hombres como este, de tan baja ralea. Con razón los odian. Emisarios de reyes y ciudades. Has dicho que mi madre ha de ir a esclavizarse a los palacios de Ulises. Y Apolo me lo ha dicho. Aquí tiene que morir. No das crédito al dios. Tan horrible es lo que sigue, que no lo diré. Y en cuanto a Ulises, ¡ay, infeliz! Ignora los infortunios que le aguardan. Cuando los tenga encima, juzgará cual oro mis propios infortunios y los de los troyanos. 10 años más de los que aquí pasó han de correr antes de que a su casa llegue. 10 años de amarguras. ¿Cuánto habrá de mirar? El angosto estrecho donde mora la tremenda Caritis, al cíclope que en la montaña engulle carne humana, Quirte en Liguria, que tiene el don de transformar a los hombres en cerdos. Y al mar salobre irá a dar en naufragios, y al misterioso atractivo de los lotos y de Enios, las sagradas vacas que lanzarán clamores para gritar amargamente contra él. Y por final, irá aún vivo al hondo seno del Averno oscurecido. Y no eso solo. En su casa, nuevas desdichas le esperan también. ¿A qué fin enlazar uno tras otro los males sin igual de Ulises? Llévame ya pronto. Quiero ya unirme en el Hades con mi esposo prometido. Malo como eres, Agamenón, malamente te han de dar sepultura. En la noche tenebrosa, no en el claro día.
simula ser muy grande entre todos los griegos. Y esta tu suerte es... Y mi cuerpo desnudo. Aunque amada de Apolo y servidora, será arrojado muerto al borde del torrente, al lado del de mi esposo, para que lo devoren las fieras de los campos. Listones del dios, el más amado de los dioses. Un día rico ornamento de mi estática vida. Id lejos ya de mí. Y también lejos fiestas en que tan bellamente yo gocé. Abandonad mi cuerpo, este mi cuerpo aún puro y no violado. Les doy las auras presurosas para que a ti las lleven, ¡oh rey de los adivinos! ¿Dónde está el bajel del general en jefe? ¿Dónde embarcarme debo? Espera ansioso el viento favorable para tus velas. Transportas de esta tierra a una de las tres Cerinias. Adiós, madre mía. No llores más. Amada tierra, patria, y vosotros, hermanos que yacéis bajo tierra, y tú, padre, que nos diste vida, no tardaréis por mucho tiempo en mi espera. Voy a ir hacia los muertos portando la victoria, tras arrasar la casa de los atridas, por cuya obra hemos perecido nosotros. Guardianas de la anciana Hécuba, ¿no veis cómo ha caído sin una palabra vuestra reina por tierra? Levantadla, levantad a la anciana y caída. Poned en pie su cuerpo. Dejadme así. Amor que no se quiere no es amor. Dejadme así, caída. Es la postura que me imponen mis desgracias. Las de antaño y las de ahora y las que aún han de venir. Dioses. Oh, dioses. Aunque hostiles y adversos, hay que invocar a los dioses cuando nos rinde el infausto destino. Reina fui yo. Y me desposé con un... De él tuve hijos en todo excelentes. Si eran muchos en número, nada hubieran sido si no fueran como lo fueron, los mejores entre los fenicios. Y a hijos como estos, yo los vi ir pereciendo al filo de las lanzas de los griegos, y rendí el tributo de mi cabellera sobre sus tumbas. Y el prolífico Príamo, no llamada por otro en amarga noticia, supe que era muerto. Lo vi caer asesinado junto al fuego sagrado del hogar. Con estos ojos míos, y a la hora misma en que sucumbía Troya, mis hijos, las doncellas que yo fui criando con esmero para que fueran gala y gozo de esposos dignos, a manos muy ajenas a dar fueron. Y ahora el colmo de males, yo anciana, ya caduca, tengo que ir a la Hélade en calidad de esclava. Yo, la madre de Héctor, Sandra, mi hija. Tú, mi desdichada Polixena, ¿dónde te hallas?
prole máscula y femínea pude dar al mundo. De cuantos engendré, no hay uno solo que mi desgracia pueda aliviar. ¿Para qué entonces queréis ponerme en pie? ¿Para cuál esperanza? De los que veis dichosos, nunca digáis que son felices antes que hayan muerto. Oh, musa, canta Ilión un himno nuevo. Eleva entre lágrimas un canto para los muertos. Toda la raza de los frigios hacia las puertas corrió. Ansiaban contemplar la construcción de los griegos, hecha de montaraz espinos, que iba a ser el origen de la muerte para los dárdanos. Y decían que era un don de la diosa virgen inmortal. ¿Con quién está poniendo rígido negro navío de la tormenta? Así amarraron duramente con cuerdas de hilo el artefacto de madera. Lo llevaron a la diosa Palos, a la roca misma donde un día iba a correr a raudales la sangre de nuestros hijos. Tras el esfuerzo y el gozo, bajo la nocturna sombra y la negra oscuridad, seguían las líbicas flautas cantando cantos de Frigia. Doncellas de Frigia bailaban en son de armonía. Cadencias hacía su canto. Cadencias hacía su cuerpo. Y era un cantar sin amargura, canto de alegría sin fin. En los hogares entra el fulgor de mis antorchas, y la fiesta proseguía en la sombra. Yo formé mis coros. Junto a mi hogar cantaba a la Virgen que reina en las montañas, a la hija de Zeus. Y estalla un repentino clamor de muerte. Los niños sin nada han sido despuntos. ¡Aferraban las ropas de sus madres! Era que Ares dejaba el embozo y se ponía a la lucha auxiliado por Palas. Fue cuando sobrevino el negro fin. Junto a las alas fueron cayendo los troyanos. En los retretes del silencio y la calma, donde se goza de la noche, las doncellas cortaban sus cabellos. ¡Tributo impando! Corona de ignominia que rendían a los guerreros briosos y jóvenes de la Hélade. Y para la Frigia, luto y dolor sin medida. Hécuba, mira a Andrómaca. Junto a ella con amante brazo aprieta a Astianacte. El brother de Héctor. ¿A dónde vas, esposa sin ventura? Los argivos dominadores me conducen. ¡Ay de mí! ¿Por qué te afliges y te lamentas? ¡Ay! ¡Ay! Me duelo de mis males. ¡Oh, Zeus! Mi destino sin igual. Mis hijos. Lo fuimos, ya no lo somos. Se acabó la dicha. Quedó deshecha Ilión. Infortunio. Se agotó mi nombre. ¡Ay! ¡Ay! Mis desdichas lloremos. Duro es. Trágico fin. Ay, mi ciudad. Humeante está. Esposo, ven a mí. Pobre mujer, evocas a mi hijo desde el Hades. Te amparo de tu cónyuge. Tú azote de Grecia. Padre de mi amo, venerable Príamo. Condúceme a reposar ya en el Hades. Grandes tus deseos son. Tan grandes son como mis amarguras. Con la ciudad destruida. Un dolor tras un dolor nos hiere el alma. Fue la ira de los dioses. Tu hijo huye de la muerte. Y por aborrecible amante hace venir a tierra la erguida y orgullosa fortaleza de Troya. Allí a los pies de Palas, los cuerpos de los difuntos yacientes se amontonan. Esperan el asedio de los buitres. Al fin, bajo un yugo que esclaviza, sucumbió Troya. Patria,
patria infeliz. Cuando te voy dejando, lloro por ti. Qué lamentos, qué lágrimas que lloran sin cesar por nuestras casas. Al menos el que muere sus dolores olvida. Para él ya no hay lágrimas. Dulces son las lágrimas para los que sufren infortunios. Y las endechas fúnebres para quien tiene penas. Oh, madre del guerrero valiente, que en otros tiempos abatió tantos griegos. Madre de Héctor, no miras estas cosas. Veo que los dioses alzan de la nada a unos que nada eran y abaten a aquellos que valer parecían. Vamos aquí los dos. Voy con mi hijo. Ambos frutos del botín guerrero. Nobles nacimos. Hoy somos esclavos. Tremendo es el destino. ¿Quién oponerse puede? Hace un momento me arrancaron a mi hija Casandra. ¡Ay! Sería otro Ajax que se presenta a tu hija. No es tu único mal. Otros te agobian. Medida no tienen, ni número tampoco. Mal sobre mí se precipita. ¡Muerta fue tu hija Polixena junto a la tumba de Aquiles! ¡Ofrenda muerto! ¡Ay! ¿Con qué se fue el enigma que me anunció tan tibio entre misterios? Todo no lo veo ahora. Yo la vi y fui hacia ella para cubrirla con un peplo y llorar. Estaba muerta. Hija. Hija mía. Incluso asesinato. Mil veces. Ay. Como al fin has muerto. Murió como murió. No hay más. Para ella la muerte es más grata que para mí la vida. Hija, no. No es lo mismo estar muerto que gozar la vida. Muerte es la nada. Vida la esperanza. Oh, madre. Aunque ya no des a luz. ¡Qué palabras tan bellas! Oye ahora las mías. Algún lenitivo pondrán en tu alma. Pienso que el que no vino al mundo es igual al que muere. Y muerte puede más que penar de la vida. Quien no tuvo conciencia de los males, ¿puede acaso sufrir? Pero quien fue feliz, quien tuvo alturas y cae abajo a la ignominia, hace un cotejo de su ayer y de su hoy, y sufre doblemente. Polixena murió, cual si no hubiera vivido. Niña aún no tuvo tiempo para llorar las amarguras de esta vida. Pero yo... Ay, escalé las cumbres de la dicha. ¿Qué me faltaba para ser feliz? Lo que piensan ser las dotes de una esposa recta, yo todas las ejercité en casa de Héctor. Ay, de mí. Lengua callada. Rostro apacible.
Eso era lo que hallaba mi esposo al tornar al hogar. Supe muy bien cuándo ceder debía y cuándo con halagos alcanzar algo de él. Esa fue mi desgracia. Llegó la noticia al campamento de los griegos. Ya caída en el cautiverio de los vencedores. Luego el hijo de Aquiles puso en mí los ojos y quiso hacerme suya. Una esclava iba a ser en el hogar del mismo que mató a mi esposo. Si hoy a mi Héctor tan amado dejo en el silencio y entrego mi alma al que está presente como mi esposo nuevo, seré tenida por malvada que olvida el amor antiguo. Pero si desdeñosa me muestro con mi dueño de ahora, me tildarán de pérfida. Me tendrá aborrecimiento él. Dicen que basta una noche compartida en el lecho para que una mujer pierda toda aversión hacia el varón que la posee. ¡No yo! Despreciable. Repulsiva es para mí la mujer que, olvidando el amor antiguo, se entrega al amor nuevo. ¿No ven a la yegua que, si fue separada de su compañero de coyunda, ya no quiere tirar del carro? ¡Bestia es! Sin palabras, sin sentido. Y de naturaleza muy baja comparada con la nuestra. ¿Qué hacer entonces? Héctor, tú eras... Tú eras el único esposo a mi medida. Todo había en ti. Noble origen, riqueza, varonía, corazón sin igual. Qué grande eras. Era yo virgen cuando a ti llegué. Eras tú virgen cuando a mí llegaste. ¿En dónde estás ahora? ¿Yo quién soy? Una barca me va a llevar como esclava a Grecia. Voy como vendida a un amo duro. Ve. La muerte de Polixena que estás llorando ahora no puede compararse con la desgracia mía. Todo perdí. Aún aquello que dicen es el consuelo de los hombres. Perdí la esperanza. Igual es mi fortuna. Cuando tú deploras tus males, estás llorando por los míos. Amada mía, mi hija, ya no pienses en el destino de Héctor. Déjalo ya. Pueden tus lágrimas hacer que retorne la vida. Al nuevo amo venera y embelézalo con la dulzura de tu trato. Harás felices a los que te aman. Y darás a Troya la gran oportunidad de educar a este niño que es su esperanza. ¿Quién sabe si algún día un brote del nacido restaure a Ilión? De los troyanos. De Héctor digo, no contra mí vayas a proferir imprecaciones.
Sin quererlo, tengo que ser emisario de los griegos y de los pelópidas. ¿Qué es? Algo funesto, lo dice tu proemio. Mandan que tu hijo... ¿Cómo decir lo demás? ¿Va a ser de un amo diferente del mío? Nadie entre los aqueos va a tener en él dominio. ¿Van a dejar sin amo al único resto de los troyanos? No sé en qué forma te diga la desdicha para ti inminente. Pudor al amo. Menos cuando hablas de desdicha. Van a matar a tu hijo. Vives entre los griegos confederados, dijo. Que no había de dejar que se criara hijo de tan valiente padre. Igual sobre sus hijos caiga. Será precipitado desde las torres de Troya. Deja que sean los hechos y te mostrarás muy discreta. No terca lo retengas. Sufre con noble pecho tus desgracias. No resistas entonces. No intentes cometer torpezas, ni enojada maldigas a los aqueos. Si algo dices que encolerice al ejército, ni tumba tendrá el niño, ni tendrá nadie compasión de él. Si callada toleras esta muerte, no quedará insepulto. Y a ti misma te seguirá una suerte más benigna. Amadísimo hijo. Mi riqueza única. Vas a morir en manos de tus enemigos. Vas a dejar solitaria a tu madre infeliz. Mueres por la nobleza de tu padre. Esa es su valentía que tanto salvaba. El paterno valor no te dio dicha. Oh, tálamo funesto. Oh, boda sin ventura con que yo entré al hogar de Héctor. No di yo un rey a la fecundacia. Di al mundo una víctima. Tema para los griegos. Llorando estás, hijo. Sientes ya tu infortunio. ¿Por qué tus manecitas se aferran a mis vestiduras? ¿Cuál tierno pajarillo que a mis alas te acoge? No. No ha de alzarse Héctor de las tinieblas, blandiendo la gloriosa lanza para traerte salvación. Ya no existe la parentela de tu padre. Ya no el poder de Troya. Arrojado hacia abajo, en salto repilate, con la cabeza lanzada a la tierra, sin compasión alguna. Vas a ser muerto. Despedazado el cuerpo y exhalando el espíritu. Tal postrer beso tu madre infeliz. Tu dulce niño tan amado. Déjame aspirar el aroma de tu cuerpo. Para eso te crié. Para eso te envolví en blandos pañales. Para eso en mis brazos te estrechaba. En tal dolor vino a parar la diligencia con que yo te iba formando.
beso final y dulce abrazo dame. Apriétate a mi seno, a este seno que te dio hospedaje. Une tus labiecitos a mis labios. ¡Griegos salvajes! ¿Por qué matar a este indefenso niño? Y tú, tú, Helena, tú, vástago de Tíndaro, hija de Zeus, tú. Lo niego. Mil padres has tenido, es mi palabra, muchos y todos malos. Eres hija primero del numen de la maldad, hija de la envidia, del crimen, de la muerte, de todos cuantos monstruos del mal la tierra engendra. Osaré yo decir que Zeus fue tu padre, tu fuente de infortunio para extranjeros y para los griegos. Los dioses te aniquilen, tú que con bellos ojos fuiste la ruina de los campos famosos de los frigios. Vamos, llevadlo ya, arrastradlo, echadlo al roquedal si tal es vuestro placer. ¡Sus carnes! Ah, fueron los dioses los que tal ruina forjaron contra nosotros. Osaré, infeliz de mí, evitar este destino. Esconded el cuerpo de esta desdichada mujer sin fortuna. ¡Echadlo a una nave! A bellas bodas marcho. Despojada de mi hijo. Soy el infeliz. A mí le dijiste de muerte y fui. Y fue por una sola mujer. Y una aborrecible voz. A ir hacia los baluartes que coronan los muros de la ciudad de tus antepasados. Allí tienes que rendir tu postrer aliento. Y sin sentimientos, y un ser sin conciencia. No soy yo así. Mayor padecer.
ruina total la nuestra, sin nada ya. Vibrante cual cabellera tu luz reluce, oh Helios, hoy más que nunca. Porque a mis manos vuelve mi esposa Helena. Yo soy Menelao, que tantos males arrostró. Piensan que por una mujer solamente vine a Troya. No fue por eso. Fue por alcanzar a un hombre que, pérfido a la santa hospitalidad, del palacio mío arrebató a mi esposa. Él ya pagó con la asistencia de los dioses la pena merecida y cayó bajo el filo de las lanzas griegas. Y a esa mujer de Esparta no la llamaré esposa. Vengo a llevarla. Que está, dicen, en las tiendas de las cautivas, confundida con ellas, como si fuera troyana. Aquellos que lucharon tanto para recobrarla la han dejado a mi arbitrio, para que yo la atraviese con mi lanza, o para que yo me la lleve a Argos. No decidiré en Troya la suerte que toque a Helena. A fuerza de remos nos llevarán a tierra griega. Mandaré allí que la maten. Será la venganza por mis amigos que sucumbieron junto a Ilión. ¡Vamos! ¡Entrad, sentinelas míos! ¡A por el nombre! Y ya, con favorable viento, a Grecia haremos que ella regrese. Oh, Norma, que tienes tu trono en la tierra. Seas quien fueres, insuperable a nuestra comprensión. Oh, Zeus, eres la fuerza necesitante en la naturaleza. Eres la concepción pura de los hombres. No lo sé yo. Me rindo ante ti y te adoro. Oculto y silencioso prosigues tu camino y ejerces la justicia en los humanos hechos. ¿Qué es? Con voces nuevas a los dioses clamas. Te alabo, Menelao, si matas a tu esposa. Pero si lo ves, huye. El amor y el deseo pueden cegarte. Es la que cautiva los ojos de los hombres. Es la que desarraiga de sus cimientos las ciudades. Es la que hace arder los palacios. Haz temblar el proemio de tus hechos, oh Menelao. Me echan manos encima y por fuerza me traen tus criados. Bien lo sé. Soy aborrecible. Pero quiero aún preguntar. ¿Qué sentencia habéis dado en mi vida, tú y los otros griegos? Un juicio para ti, no. No lo mereces. No te han juzgado los griegos en tribunal. Todo el ejército te odia. Te ha entregado a mí para que yo resuelva. Y para que te mate. Puedo contestar a tus palabras. Puedo mostrar que si muero, moriré injustamente. No vine a discutir. Vine a matar. Oye a esa, Menelao. No la mates sin defensa. Y a mí me dejas, si te place, la réplica a lo que va a decir. No sabes tú los males que causó en Troya. Echa una síntesis de mi discurso. Te llevaré a darle muerte sin merced alguna. Ese don fuera pérdida de tiempo. Que hable si quiere hablar. Y eso lo hago por ti. No se crea ella que le concedo derecho de hacerlo. Me ves como enemiga. Ya me imagino que responderías si te dignaras discutir mis razones. Por eso me anticipo a darle respuesta. Antes que todo,
principio de mis males. Esta es la que dio a luz a Paris. Segundo responsable de la ruina de Troya es su padre. No lo dijo el presagio de aquella antorcha funesta que le diera muerte. ¿Por qué no lo mató? Y oye bien lo que sigue. Ante tres diosas Alejandro fue juez. Palas le prometía que conquistaría Grecia con su hueste troyana. Hera le dio ser rey de Asia y conquistador de los confines de Europa si daba en su favor el fallo. Cipris no dio tales promesas. Ponderó la belleza de mi cuerpo. Dijo que me había de entregar a él si la prefería a las otras diosas en el juicio sobre la belleza. Y ahora, reflexionen lo que siguió a esto. Triunfó Cipris y me dio a Paris. Y mi unión a él dio grandeza a los de la Hélade. Y ya no imperan los bárbaros. Ya no estáis uncidos a su servidumbre. Ya no tienen poder real entre vosotros. Esa aventura fue de toda Grecia y fue la ruina mía. Mi belleza me arruinó. Y lo que fuera un mérito resultó para mí una afrenta. ¡Una corona merecía yo! ¡Me dieron maldición de infamia! Ya sé que dirás que dé yo la razón de por qué causa huí fortuitamente del hogar conyugal. Una diosa intervino, pero fuiste culpable. Hombre eres, y no lo pareces. ¿Por qué al emprender tu travesía de Esparta a Creta dejaste mi hogar a Paris? O Alejandro, como llamarlo quieras. Vas a decir, ¿por qué cuando sucumbió Paris, cuando se fue al Hades, si no había enlace que los dioses estatuyen, no regresé a Argos, a mi hogar primero? Quise hacerlo, ¡es verdad! Me son testigos los centinelas de los torreones. ¿No me veían mil veces suspendida en las cuerdas, intentando salir de las murallas? Por fuerza un nuevo esposo, contra la voluntad de los troyanos, me quiso mantener en su poder como suya. ¿Con qué razón, esposo, puedes con justicia hacer que muera yo? Me forzaron a hacer esta boda. Y sea lo que haya sido lo que dio a la casa, a mí me hizo una mísera sierva. Si tú pretendes ser más que los dioses, es preciso decir que eres un insensato. ¡Abre defensa de la patria! ¡Y de tus hijos! ¡Echa por tierra las argucias de su alegato! No se puede negar que ella habla muy bien, a pesar de ser una malvada. Voy a hacerme primero solidaria de las diosas y hacer ver que esta no habla lo recto y lo justo. Porque no pienso que Hera y la Virgen Palas hayan llegado a ser tan sin juicio que determinaran una entregar a Argos en manos de bárbaros, la otra hacer de Atenas una ciudad cautiva de troyanos. No. Lo que pasó es que viste a mi hijo ataviado con galas extrañas a las de tu país, todo resplandeciente de oro, y se te fue el alma en ansias de placer. ¿Qué era Argos para ti? Una pobre mediocridad. Y pensaste que al dejar Esparta hallarías en Troya una opulencia que no podía ofrecerte Menelao. Sí, porque aquí había raudales de oro.
Eso hartaba tu vanidad y tu ansia de placer. ¿Con que por la fuerza te arrebató mi hijo? Hay un solo habitante de Esparta que lo atestigüe. No podías dar clamores. Llegas a Troya. Los griegos van siguiendo tus pisadas y se entabla el combate de mortíferas lanzas. Y siempre que te daban la noticia de que iba venciendo Menelao, te ponías a ponderar su valor. Para atormentar a mi hijo. Era un juego de enfrentar a dos rivales. Y si por el contrario lo vencían los troyanos, Menelao era para ti un inútil y un ángel. No te importaba el valor ni la grandeza de los hombres. Vivías al viento de la fortuna. Y nos estás hablando de puertas por donde intentabas descolgarte de la muralla, como si a fuerza te hallaras aquí sin quererlo. No había en Troya cordeles, no había dagas. ¿Te vio alguno preparando las cuerdas para ahorcarte o las dagas para atravesar tu pecho? ¿No era tan grande el dolor que sentías por tu primer marido? Cualquier mujer con bríos y con sondo hubiera hecho. Merecías que te escupieran a la mano. Debías de salir con ropajes más humildes, más capos, si es posible, temblando de pavor con la cabeza raída al rope. Desvergüenza no. Modestia es lo que te conviene. No, Menelao. Pretende mi alegato que pongas en la frente de Grecia una corona matando a esta mujer, como lo exige tu propio decoro, y dando a todos esta perdurable norma. Mujer que traiciona a su marido, sufra la muerte. Menelao, obra digno de tu prosapia. ¡Que te usaste esto! ¡Para sí a tu mujer! ¡Que no tenga Grecia razón de inculparte de cobardía! ¡Tú me cargas a conocer contra los enemigos! Acorde estoy con tus palabras. Buscando extraño tálamo, dejo por su gusto el hogar. Mezclar a Cipris en el asunto es necia petulancia suya. Vamos. Vete a donde te aguardan los que han de apedrearte. En un momento paga las prolongadas amarguras de los aqueos. Ve a morir para que sepas cómo no debieras haberme deshonrado. A tus rodillas me abrazo. No me eches en cara ese crimen, no soy culpable yo. Viene de los dioses. No me mates. Perdóname. No la perdones. Piensa en no traicionar a tus amigos muertos por culpa de ella. Por ellos. Por mis hijos, te lo ruego. Deja, anciana. Para esta no tengo miramientos. Mando que mis siervos la lleven a bordo de una nave. Tendrá que ir por los mares. Pero en tu nave no. ¿Qué? ¿Tiene más peso ahora del que tuvo? No hay amante de un día que nos siga amando siempre. Depende del amor con que fue correspondido. Pero haré lo que quieres. No irá en la nave en que nosotros vamos. No está mal lo que dices. Cuando haya entrado a Argos, ha de morir. Malvada fue. Malvada muerte tenga. Su suplicio impondrá terror a su impúdica raza, por muy malas y pérfidas que sean. Es así como a los griegos tu templo das, oh
cámara que edificaron los antiguos para que subiera al cielo siempre el perfume sagrado y ardiera el fuego venerable en que la mirra daba llama y perfume. Bélgamo santa e Ida sin igual. Montaña sacra de Ida, cuyos flancos la hiedra está ciñendo sin cesar nunca. Sus torrentes escurren desde el blando desierto de las cumbres sin agotarse nunca. Esas cumbres que besan los rayos de sol cuando apenas asomaron al mundo. Se purifican la casa de los dioses que ha de lucir intacta. Cesaron los sacrificios. Cesaron los conciertos en que cada mundo emulaba el odio y la alabanza. Al abrigo de las nocturnas sombras. ¡Traen a Astianacte muerto! Hécuba. Un solo barco queda en la playa. Bien guarnecido ya con los remos de uno y otro lado. Es el hijo de Aquiles, de Ptolomeo. Va con él Andrómaca. ¿Cuánto me hizo llorar cuando dejaba este suelo, llorando por su patria y dando el adiós a Héctor? Pidió a Neoptolomeo licencia de dar sepultura al hijo de Héctor, precipitado desde las murallas. Pidió también el escudo que era espanto de los aqueos. Escudo de bronce guarnecido con que su padre se defendía. No que lo llevaran a la casa de Peleo, ni al tálamo del nuevo esposo. Qué amargo sería estarlo viendo para la que fue su mujer, Andrómaca. Rogaba ella que en lugar de un féretro de cedro o una célula de piedra, fuera este escudo el recinto en que el niño fuera a yacer. Y mandan traer su cuerpo y ese escudo y colocarlo en tus brazos. Tú lo ornarás de mantos y coronas hasta donde lo deje tu miseria de ahora. Ataviarás el cuerpo. Y cuando hayamos cubierto su tumba con el polvo, levantaremos la lanza. Pronto, por tanto, realiza tu deber. Ya te libré de una pena. Cuando cruzaba el río Escamandro, yo mismo bañé su cuerpo y lavé sus heridas. Y ahora vamos a abrir la fosa en que repose. Y cada uno haga su misión propia. Y volveremos a la nave para marchar a la paz. Sí. Ese es el escudo redondo de mi Héctor. Dolor y dicha un tiempo es contemplar. Dejadlo ahí. Nuevo crimen fue este. Por temor a asesinar a un niño. ¿Qué era lo que temíais? ¿Que alguna vez hiciera resurgir Troya de sus cimientos? Nada erais hombres sin valor cuando mi Héctor os resistía el embate. Al fin sucumbimos, y había un número incontable de soldados, y había esfuerzo y valor. La ciudad cayó muerta.
y ahora teníais a un niño. No puedo yo alabar un miedo que sin razón se muestra. Desdicha vino sobre ti. Muerte infanta te hiere. Te rodeaba la opulencia, te hacían celebraciones, te colmaban de bienes, pero tú no lo sabías. ¿De qué servía tenerlos en tu casa si nada comprendí? Manitas que tanto recordáis las de su padre, yertas ya, calor ni movimiento. Boca, boquita que decías infantiles petulancias. Muda estás ya. ¿De qué sirvió mi anhelo en acariciarte? ¿De qué mis besos con que te halagaba? ¿De qué haber cortado tantas veces mi sueño para atender tu llanto? Nada de las riquezas de tus padres pudiste disfrutar. Recibe al menos ese escudo guarnecido de bronce. Tomadlo, sí. Tomadlo. Es la gala mejor para este niño en su sepelio. ¿Qué me dejó la suerte para darte, niño infeliz? Nada me queda. Recibe al menos esta gala de lo antiguo. Es lo más bello que ofrecerte fue. Vano y loco es el hombre que en la dicha se deleita creyendo que es eterna. Son las vicisitudes de la suerte como un hombre frenético atacado de delirante exaltación. Ya salta para un lado, ya salta para el otro. Y nunca puede el hombre estar seguro de que la suerte es firme. Las tiendas de las cautivas pudimos encontrar estos despojos de la antigua opulencia de Troya. Los traemos ahora para que amortajes a tu muerto. Hijo, hoy la madre de tu padre te da estos ornamentos, vestigio apenas de una riqueza que era para ti. Maldita sea Helena, odiosa a los dioses. Ella lo robó todo, y ella es la causa de tu muerte y de la ruina total de tu progenie. Esas palabras hieren, hieren hondo mi corazón. Qué gran rey hubiera sido para mí. Esta ropa que te pongo sea, niño, por la ostentosa vestidura que debías haber portado en tus bodas con una princesa asiática. Y tú, glorioso escudo progenitor de tantos trofeos de victoria, recibe al menos esta guirnalda. No morirá tu gloria, pero tú mueres al ir como féretro de un muerto. Más, mucho más que las armas del astuto y falaz Ulises mereces esta victoria. Te acogerá la tierra, hijo mío. La que sea madre, llore. Hécuba, habla. ¿Qué dicen tus lamentos? Nada me vino de los dioses si no fue por tormentos.
A Troya odiaron más que a ciudad alguna. Vanas eran las hecatombes que se le ofrecían. Y hay que reconocer con todo que si los dioses no hubieran hundido en el polvo nuestra ciudad, seríamos unos infelices sin fama ni nombre. Nunca como somos objeto de cantos a las musas y a los hombres, los de hoy, los del futuro. Marchad ya. Llevad este cuerpo a una tumba sin gloria. Ya se le dieron los fúnebres honores. Aunque yo creo que los muertos no se preocupan de ricos funerales. Es pura vanagloria los que quedan vivos. Madre, madre sin dicha. Se apaga en ti la antorcha de su vida, tu esperanza mayor. La gran ventura creía haber nacido de ancestros gloriosos. ¡Con muerte horrible te hiciste tú! ¡Ah! ¿Pero qué? ¡Van y vienen antorchas en los muros encendidas en manos de los hombres! ¡Una nueva desgracia para Ilión! ¡Doy orden a los jefes de escuadrón, a quienes se dio mandato de prender fuego a la ciudad de Príamo! ¡Que no permanezcan ociosos con esa antorcha en las manos! ¡Vamos! ¡Hacedla arder! ¡Convertidla en ruinas! ¡Desarraigadla desde sus cimientos! Así podremos ya con alma serena regresar al suelo patrio. Vosotras, hijas de Troya, oíd. Vengo a dos mandatos. Cuando suene el estrépito de las trompetas, debéis ir en paso directo hacia las naves de los aqueos. Tal es la orden de partir. Y tú, anciana, la más doliente de las mujeres todas, avanza. De orden de Ulises vendrán a buscarte. De ahí te esclava la suerte lejos de tu pueblo. Desdichada soy. Extremo de mis males. Fin de todas las ruinas es la que sobreviene. Salgo del suelo patrio. Tanto que se abrasen llamas. Camina, pobre vieja. A tardos pasos marcha. Despídete de tu ciudad por vez postrera. Troya. La grande entre los pueblos bárbaros. Muy en breve habrás perdido tu renombre orgulloso. Te hacen arder. Te arrancan a tus hijas para hacerlas esclavas. ¡Dioses! ¡Oh, dioses! ¿A qué dios invoco? ¡Llamados por mí antes no me oyeron! ¡Vamos deprisa! ¡Vamos a la hoguera! ¡Cuán bello para mí es morir en el fuego que destruye mi patria! Rebate el sentido el cúmulo de males que padeces, pobre mujer. ¡No os detengáis! Llevadla. Llevadla a la nave y entregadla a Ulises, que forma parte de su botín de guerra. Hijo de Cronos, dueño de Frigia, rey de nuestra progenie, estás viendo sin inmutarte la tremenda fortuna que ha tocado a la Dardania prole. La ciudad ya no existe entre las ciudades. Ya no hay Troya ni el mundo. Ay, ay, ay. Los torreones de Pérgamo, la ciudadela, sus muros y fortines abrasados están. Como el viento que se alza y es disipado por el viento, así acabó mi patria. Y a tierra vino rota por las lanzas. ¡Oh, tierra nutridora de mis hijos! ¡Oíd el lamento de una madre! ¡Llamando estás a los que ya se han muerto! Por eso el suelo tocan mis miembros agotados.
Por eso lo golpeo con mis manos marchitas. También yo me arrodillo. También aclamo a mi perdido esposo. Nos llevan, nos empujan. Dolor, dolor, pregona tu grito. Vamos a un sitio para ser esclavas. Lejos del suelo, patrio. Príamo, oh, Príamo, tú que cuando muerto ni sepulcro tuviste ni amigos, mirando estás la suerte que me toca. Negrura la cubierto. Una suerte piadosa con crímenes impíos. Santuarios de los dioses, amada ciudad, al ardor de la llama, al furor de la lanza sucumbí. Muy pronto en amada tierra seréis divinas anónimas. El polvo cual el humo que se eleva ha de cubrir muy pronto el sitio de mi patria. El hombre mismo habrá de disparse. Todo se pierde en el olvido. ¡Ya Troya desdichada no existe! ¿Visteis? ¿Oísteis? Era el estrépito de la fortaleza de Pergamo que se derrumbaba. Es el derrumbamiento de toda la ciudad. ¡Hijo de Ya, temblorosos miembros, emprended la marcha. Se inicia el viaje hacia la esclavitud de mi vida sin dicha. ¡Ciudad infortunada! ¡Vamos! ¡Marchad hacia las naves de los Ah.